Uyariywan yachariyman hamullaychik, kaykunam kay semanapi allinin willakuykuna. Puno uchuy suyupa llaqtan Olacheapi chunka julio killamanta kaq ninapa rupayninmi 40 hectáreapi qhiwakunata, sachakunata, chaynallataq pisqukunapa yachananta tukurqun. Llumpay sasachakuypi kaptinmi kamachiqkuna hawanta rispa ninapa rupayninta wañuchinakupaq mañakunku. Qillqaq peruano Cromwell Haram Hanchis, 16 wayuq ninpiña wañukun. Llapa institución culturalkunam willakuyninta, 40 mayasqa qillqa maytunkunata, Perú suyupi yaqa 40 wata hukunata yachachisqanmantawan chaninchaykunku. Convención Permanente 2026 watapi ruraykunapaq, kaq qullqimanmi 9596 1 qullqitaraq yapaspa lluqsirqachimun. Qullqi lluqsichimusqankuqa yachachipi, hampiypi, suyupa uchuy llaqtankunapi kamachiypi, utqayman yanapanapi, manaña huktaraq Tesoro Públicomanta mañakuypaq nitaq huk akyaymanraq rispa kaypaqmi kanja. Ima puquymi mana qayna watakunapi hiña rupariy huqarikusqanta haypan, kayqa El Niño costeropa, kasqanpim karqun. Pacífico lamarqochapa karunpi kaq distritokunapim, yaqa 29 centígrado rupariyman huqarikurqun, lamarqocha patanpi kaqkunapiqa ichaqa pisillam rupariyqa karqun. JNM Keiko Fujimoriman, Perú suyupi 2026 watamanta, 2031 watakama kamachiq kananpaq qillqata, Luis Galarreta Manuel Miguel Torres Manjón, kayqa Limapi riqsiku ruraypim karqun. Cuscom tawa kutiña hati hatilla watapi, allin chawpi llaqtawan Sudaméricapi World's Best Awards, 2026 watapi akyasqa karqun. Chaypim culturata, mikuykunata, samachikuq kasqanta, hatunkunata, tiyayninkunata, saljapi paisajenkuna allin kasqanta chaninchirinku. Kamachiqmi Walter Albawan Ruth Shari, ancha allinta arqueologiapi, suyupa kaqninkuna waqaychasqankumanta, yachay hatipayninkunamanta, culturata chiqerichisqankumanta, Perú suyupi yaspa hawaytam rurasqankumanta riqsikuyta qun. BCRP kamachiq Julio Velardem, Perú suyu siglo XXI Sudamérica ñawpapi kasqanmanta willakamun. Pisilla rantiykunapa chanin huqayrikuyniwanmi karqun, hawa suyumana rantikuymi ancha allin karqun ninmi. Ichaqa El Niñowan challwa hapiykunapi, tarpuykunapi, economiapi llamkaykunata mana allinman churananmanta willarikamun. Kaymi kay semanapi pisichisqa willakuykuna karqunku, hamuq semanapiña tinkusunchik.